adalah poros keilmuan yang melahirkan ulama legendaris Indonesia. Kiai Haji Maimun Zubair. Inilah kisah Kiai Haji Zubair Dahlan, ulama Rembang yang membawa sanad hadis dan tafsir langsung dari ulama terkemuka di Haramain ke pesantren Sarang, dan menjaga tradisi agung ulama Nusantara dengan wiridan khusus, menghatamkan tafsir Jalalain setiap Ramadan sebagai bentuk penghayatan Al-Quran secara maknawi, pintu gerbang keilmuan dan karisma. Kiai Haji Zubair Dahlan adalah ayahanda dan guru pertama dari ulama karismatik kebanggaan Nusantara, Kiai Haji Maimun Zubair, atau yang akrab disapa Mbah Mun. Beliau merupakan ulama besar Jawa Tengah, lahir dengan nama Anwar pada tahun 1333 Hijriah atau sekitar 1915 Masehi di daerah pesisir, tepatnya di Desa Karangmangu, Kecamatan Sarang, Rembang. Beliau wafat pada tahun 1989, meninggalkan jejak keilmuan yang tak terhitung. Beliau dikenal memiliki budi pekerti luhur dan kepribadian yang sangat mulia. Karisma beliau terpancar kuat. Secara fisik, beliau digambarkan bertubuh lurus, berkulit sawo matang, berjenggot tipis, dan memiliki pandangan yang tajam, memancarkan kewibawaan yang mendalam. Bagi Mbah Zubair, hidup adalah dedikasi. Beliau adalah sosok yang sangat mencintai ilmu, selalu berpegang teguh pada sunatullah, dan berjuang di jalan Allah melalui jalur pendidikan dan pengajaran murni. Fondasi keilmuan di lingkungan keluarga ulama. Sejak usia 6 tahun, kecerdasan Mbah Zubair sudah tampak jelas, ditandai dengan kefasihannya membaca Al-Quran. Beliau diasuh langsung oleh kakeknya, Kiai Haji Sueb, dan menerima pendidikan agama pertama dari ayahnya, Kiai Haji Dahlan. Lingkungan Sarang yang kaya tradisi pesantren menjadi bekal utama beliau. Di masa remaja, beliau mendalami ilmu-ilmu dasar pesantren dengan ketekunan yang luar biasa, nahwu dan syaraf. Sebagai prasyarat utama keilmuan, beliau menguasai kitab Alfiyah Ibnu Malik, yang merupakan rujukan tata bahasa Arab yang wajib dikuasai para santri. Penguasaan beliau atas tata bahasa menjadi fondasi kokoh untuk memahami kitab-kitab lanjutan fikih. Beliau mengaji kitab takrib dan berbagai matan fikih dasar kepada Kiai Haji Ahmad bin Syuaib. Puncaknya, beliau mendalami kitab Fathul Wahhab, sebuah kitab fikih Syafi'i yang kompleks, kepada Kiai Haji Fatur Rahman, menyambung sanad ilmu ke pusat dunia Islam. Pencarian sanad keilmuan membawa beliau hijrah. Pada usia 17 tahun, Mbah Zubair berangkat ke Mekah dan mukim di sana selama 3 tahun. Perjalanan ini ditempuh bersama kakeknya, ibu, nenek, dan pamannya, Kiai Haji Mangkhodo, menunjukkan dukungan penuh keluarga terhadap pencarian ilmu beliau. Mekah menjadi tempat beliau menyambung sanad keilmuan langsung ke ulama besar di sana. Beliau mengaji hadis kepada Kiai Haji Bakir Al-Jukjawi, serta belajar kepada ulama-ulama terkemuka seperti Syekh Ibnu Umayyah, Mbah Sangiti, Syaikh Al-Yamani, dan putranya, Syaikh Asad Al-Yamani. Peran krusial dalam jaringan NU dan sanad Jawa. Sekembalinya ke Jawa, beliau menyempurnakan keilmuan kepada Syaikh Kiai Haji Fakih Mas Kumambang. Hubungan ini sangat penting dan bersifat historis. Kiai Haji Fakih Mas Kumambang adalah salah satu ulama sepuh yang turut bersepakat dengan Kiai Haji Hashim Asy'ari dan Kiai Haji Wahab Kesbullah dalam mendirikan Nahdlatul Ulama pada 31 Januari tahun 1926. Mbah Zubair melalui ayahnya sebagai representasi Mbah Fakih yang telah sepuh memiliki akses langsung ke lingkaran inti pendiri NU. Sebagaimana diceritakan dalam riwayat, apa sebab sampai ayah saya itu? Dulu ada Mbah Hashim, Mbah Wahab, dan ayah saya itu berunding terus-menerus yang tidak boleh diutarakan, tidak boleh disampaikan kepada siapapun, sebab Kiai Fakih Mas Kumambang sudah tua. Ayah saya yang murid adalah aku. Pernyataan ini menegaskan posisi sentral Mbah Zubair dalam mata rantai sanad keilmuan dan perjuangan kebangsaan. Ulama Ahlu Sunnah wal Jamiah, wiridan, karisma, dan warisan ilmu. Pada tahun 1953 Mbah Zubair kembali berhaji, menegaskan kembali sanadnya
dengan bertemu ulama, allama seperti Syekh Ali bin Abbas Al-Maliki dan Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Mbah Zubair memilih jalur pengabdian murni. Beliau tidak mendirikan pondok pesantren sendiri. Beliau mendedikasikan seluruh waktu dan tenaganya untuk mengajar di pondok pesantren sarang. Keistimewaan ini membuat santri dari berbagai penjuru, meskipun tidak secara formal mondok di beliau, tetap mengambil pengajian langsung darinya. Keunikan beliau yang paling dikenang adalah wiridan khusus Ramadan. Setiap bulan puasa, beliau wajib membaca tafsir Jalalain sampai khatam. Bagi beliau, tradisi menghatamkan tafsir ini adalah cara paripurna untuk menghatamkan pemahaman Al-Quranul Karim. Di usia senja, beliau semakin fokus pada tasawuf, mendalami kitab Minhajul Abidin dan kitab Hikam. Hingga akhir hayatnya, kitab yang menjadi warisan pengajarannya adalah Ihya Ulumuddin, karya Imam Ghazali, yang mengajarkan keseimbangan antara syariat dan hakikat. Warisan terbesar beliau adalah Kiai Haji Maimun Zubair, yang melanjutkan tradisi agung keilmuan sarang hingga diakui di tingkat dunia.